Naye mba kwelunda mbete. Kanito harar emde. Wano wano nayo mba sangkamono ndare mbete. Nomba kamo yeta harar bo emde ndare mbete kono harar mbete naye mba kusamona ndare mbete. Nomba kamo mba kusamo nob samo bandwano tembale pindi sangkamo ronde nipke. Nomba kamo donano mba ko naye ko ruwa ndare mbete yeta i haru kum harar mambo ru ndare mbete ndandewa. Nomba kende kende ne tember kamo yeta harar mbo yeta kapharar mbo i harar mbo kum harar mbo efini naye baba goke manuna mbete ndermbo nipke. Ema mbete sangamo dano yeta harar mbo kum harar mbo efini hetanano nembete harar mbo ipke donano dano sangamo naru dano mbete kaneto harar mbo ipke. Kanetop keteliano usare ebe ihara kumhar mambete ye dane tembe ko hetan heta marbone kabe tembe kero ose ye da haran bone ipke. Kanetowe kabe tembe oye tembe amuni tembe dom bab ye dande. Membete ye da haran bo hetan bone sate sate haran bo enomde haran bo onde haran bo kame mambete amusani wo kende haran bo ipke. Bab ye da haran bo ihara kumhar mambo emde emde danone haran bo ipke. Mbete sarkup waargup ibgup harar mbo ipke. Nombona asa kaneto harar mbo ende. Sanop kaneto wa i haru kum harar mambo emde. Kaneto kabe tembe amunu tembe sare tembe oye tembe ndo ye dande. Enomde sate harar mbo ipke. Semua kamo kabaru tembe ndo yeta kayande. Iwo tamor nombo kitip tembe kende kende ne tembe kamo yetande. Ndo yetande kamo i haru kumu haru mbete yeta hetar mbo ipke mbete sarku warku enoku iku harar mbo ipke. Asa nombo kya asa nombo ne kamo asa wami bom de rob medepke. Yeta ru dambu mar bo emde. Yeta harar bo emde. Mambete no harar bo ipke. Mambete yeta ru dambu mar bo emde. Mbete yeta ru dambu mar bo emde. No sen ro armbo. Semua kene kene ne yelu ndarwa mbete. Mambete yeta ru dambu mar bo. No sen ru dambu mar bo ipke. Mambete no ru dambu mar bo emde no ku ndarwa mbete sangam ba bo jandik kawan mbete. Sangamo ikurkwa mbete mambe no ku sangamo kono tembar kaimu kambo mbete. Ebe ye babe no kamo no option de kamo kunumo ende nota sa nota sama jandi ngombang ko ko konda monde wa. Da mbete no sangamo wa tembar kaimu haromar. Nembete option de sangamo ebe ru ndarwa mbete. Mambete no nda bonde kamo no harono sangamo tembar kaimu sangamo tembar kaimu kambo no supaya babe no option de mamo tare nembete dosa naru nembete. Osa ebe turo harar mbo osa ebe hichuro harar mbo emde. Kaneto harar mbo emde hichuro adam guba hawangu emde. Abe tembe kaneto be kamo kap kaneto harar mbo ipke mambete osa rane harar mbo. Mambete yang kane kaneto emde osa rane harar mbo. Mambete yang kurumo tembar kaimunga bande ne mambete sangamo ya rao domo bande. Mambete rao hire bago hira se marbone eden. Mambete babe roarmbo ya fende ya kurumo sende roarmbo. Enobo ne harar pono bone rao wangu jarne harar pono bone tawa ande na airo dermbo. Kaimungu wa asarku dermbo. Ande na ai dermbo. Karon naru darno merenge kane gobe sangam harobo komona dermbo. Uku manga harobo komona dermbo. Mambete kai gondano tipun kai gondano koya marbo. Woya ino ro nombo nande nandermbo. Mambete ino ro ba anderembo. Mambete babe sangamo yawo ko marbo yawe mambete lapsa mo ino ro kama andermbo. Mambete babe ro armbo. Goma markene rao rao ambona andermbo. Mambete rao hile taman eden. Tapi babe no ayu mo de sangamo no ingar kermbo. Mambete babe no kase no harombero murunda iba harombete bande bande. Woyo juru selamar kon dano. Woyo masih mamone nembete masih no kunumo bete dano bae nepke. Emambe juru selamat worke na. Woyo gondosani no ke ha ka haro bote berke maro den bone ke. Kane to harar bo emde ambaro bo sare ke. Kane to harar bone bab kane to harar bono rano ka phire adangu hawangu ya kurmo base sudah gomba ma enoro bandre no sudah babu rapsa ma ya imaren bo yari ya kurmo asin dosa karembo. Ema wemde no obgu aru sango mo baku daro ane bere sango mo daro ane bere karon daro mero agan sudah nogu sango mo enoto yani ka mera ane ke. Ma bete sa jebano number embe gaingu haber ko harar bo ipke. Jena jenir ko ase jenani harar bo. Ma maro komar bo. Ma bete wasi kaine wasi dosangker bo. Ma bete go obgu nuki mai wemde on dosangu bo nembe tero arbo ipke. Ma bete na sango mai bo daro sila anden bo. Embe no sama senai kumune mai wende ma bai wembe ase tipu kende wa no ya sene koya bondo no ba sene tipu kende wa rara bondo wa nene monde. Ma bete wasi kono no ya ko monde wa wasi koyom kende wa komba monde wa. Ya bete sama kende no kabi yandi kara ko bete koyom rara monde wa. Ba ebo ru haro no marbo. Je besang ko no solo armo ngo sang ko na naru na nane bete ro armo tabe. No besang ko ndaro nde wa. Ongkai wembe sama dosa no yandi kara bondo wa. Kai to harar bo emde kumu. Batera na nu bihingen bo emde. Nono bone semua kene no keturunan de kamo adam ko keturunan de. Kamo sa kamo koyo mungkin mo wa. Ma mongkorom bawe no sende sa kamo yang kona pona no sango bai no merengana sura gowe dosano jadi kana mander bo. No hukum mangga haro no komo amere wane bete. Tapi kapon ini ma tete mani ko lundar kende. No ndaron de wa arango lu o. Ema sango mo no baku lundar de mo mango ne kende nende nu epke. Ebe tete mani ko aro nuno are kumune bihingi na o. Yang gotan darken no ruebe hanono etono nembete hararbo. Are hiwinga nembete. Hara tarbo nepke. Ema bete are kumune wasi sele sai kerbo. Hararon gane karbo epke. Nu je bano nambar ku je sari ku amungu oi ku ro simu are kumu rabe are bone epke. Nungo ro are bone. Rano kam gogondo nana are kumu nembo hiwa andre bonde. Kumu nemboro karembo. A mbawe no na hukumange no komo aite. No ku soma ambo amere wane bete ma amere bono mango epke. Osa ebe kane to harar bo emde ebe bende benosa emde harar bo epke. Mambe te nune mambe je wano namba somo simu aru kami rawe are bo epke. Ebe ebo aru kumune be baterande. Mambe te je ate kato mar bo epke. Mambe te kai ku ka go worwai ku harar bo epke. Mambe te nda eno kamo are bine enom duno mane we kam hararo lewarken bo epke. Kawarua nano nuno nge are bingin sama koya koya amde bapu dunun dia nembre ma mere bono mango simu oko kamo ina haro simu ka okan amre bono pe nu daro are kumu gara dare bono mango simu kaimo je wano nambar mo simu kaimo kaya ema bete are kumu nebe je ta ate kato marbo ebe bahtera nepta kawaru simu ebe ndaro mere bono be oko ino baino simu ka okan amre bo Ewe ma bete ya we sang komo tete mani ko lundarne. Sama no osene bero ya ku komo sama hino ko asam bar jani kara kona mele bono mango emde o ko hinar ko marmbo ipke. Ewe simua ewe nungo bano nambar jo sali jo tum oi. Ewe kamo babu hararo simua selamar kin bono ipke. Ewe nune sang komo babu lundaren bo ipta arang ko lundaren bo ipta. Osa ebe harar bone be muyo bo sare harar bone ke. Ebe harar bone be Abraham gu Sarah gu ema bete a Isa ku harar be ke. Je bano nambar ke. Abraham ebe sang mon hungo tangura harar bo emde. Em bete Abraham gu bab ku ndaren bo sang kam bab ku hino kone ema emde haram bete ma mar mende babe sudah. Kam na bano nambar ne bada bone be Abraham ke. Mambete arar warbo Abraham na ulonde no bone sangam korong kena onder bo. Mambete sarang gue we Abraham ko na salimde. Mambete amili tember Sema mandu ulikirembo nebke. Emambete bandende wasi amilindu minura warembo. Bandeno tua tua ger bono sarewe jareng bono bete. Emambete bandende jareng mo sarewe kan bandende sudah bawa amilindu minunda armbo. Eba amilindu minunda armbo. Bere jam bandeno tua ger bono sarewe. Emambete amilindu minura warembo ne kapde. Kapde rawarembo. Emambete sira asemere bono Isak. Emambete Isak emambete lo armone bab jeda lo armone wayo janji ke merem derbo. Emambete je keturunan be rowo bambai mo motom ke marke kana sudah juru selamat de maderbo. Emambete je worken dambete no kawalu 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 nombone dosa kale mona nombone na juru selamat e woken dano non dosa nombone na harono temper ke men bete derbo ne ke. Emambete nuku nuku sini dan dosa harono bumbang ke bete derbo. Osa ebe kanito harar bone be ebe kende sende kamo jawe lo sare be dan der bone be Musa na sangkama bakul undaren bo. Musa ebe kende sende ebe si kanito ebo ende kamo koran dorabon bangkeno sampai ema moene ende ke Abraham ke mambete Isaku harar bo. Musa anggu bakul undaren bo sangkama undaren bo kende sende sangkama undaren bo. Emang bede mbako luar Musa no gunu gunu nga kurkuro kaya ko potulu na yo nderbo. Emang bede bawe luar bo Musa nalu nombo nandaro ludamumu kamaro ke bo nderbo. Musa sendero arbo nebke. Emang bede dare bone Musa ne ko gunung bali bukan merundai. Bakul unde halindai. Bawe luar bo Musa no ebo ludambu monde halindai nebe. Gudo rago hanoro nembete rago ludambu nuno ndare na nembete. Kawaluwa tambunu ndare na nembete emender boike. Ema nuno bakulu simua ora kawaluwa ebene simua ndare na nembete kende kende sindi kamo. Go hari na yo rago hanor sangmo ndare na nembete a. Bawe na gunung bali ko lu halan darmbo embe hari na nembete. Osa eba haran bo emde mari, mari no sare eba haran bo nebe. 10 10 hukum nembera re na bab jeta haran bo emde. Simuan nana nembete nuta naruga nana nembete lo armbo. Ebe darwa nembete ne Musa ebe Musa ngo lu tabuma karbo emde no kun darwa nembete. Emam bete a kan to haran bo lu emde darwa nembete. Kan haran bo emde sangmo taro haran bo emde nana nembete. Sangmo waya Musa ne lo armbo bab ko lu hari nane ebe. Enobo oo ibo ngaino ewo luka na ndare na nembete eka percaya ke na nembete. Osa eba harar bo nebe sangmo taro ka harar bo ibke. Emam bete harar bo nebe kumu wamibo sarepta. Wamibo sarepde ibke. Ebe sangmo kono rabo ka kerian rabo na air. Gosano kerian rabo na air. Rawambo no sarepke. Ebe beno sarepta. Ebe beno sareben babko na ebe na babko tembarepke. We ebe kono ino rabo na air. Sangmo ko ebe gosane ala samena air derbono yandiripke. Jadi ebe istirahat kine na nembete. Ebe osa gasa haran bo nebe taro ka haran bo ebke. Ebe wano wano sangmo bab na ayam babko lu na nembete. Sangmo na ayam babko lu na nembete ro arbo nebke. Osa haran bo nebe di bawang ka haran bo. Kamo di bawang haran bo emde. Woyo tete mani do arbo ne di bawang haran aro. Ngawe sangmo nampo na nembete dosa jandi ke rabo ne ngode ka kare mo inom pane nenden bono jandi rebke. Osa haran bo nebe sangmo wami osa di bawang haran bo nebke. Woyo ebe bawe ro arbo ne jasali mangkat jasali jabano keber. Ebe sangmo ebe woyo e na ebo rangka na ebo kabwa nene monai sangmo ebe ai nuna nembete. Kamu gotang gosa alibka. Woyo nembono osa haran bo ne osa nemender bo. Osa ebe kamu kanan ka harar bone ebke di bangka nembete. Woyo nayem bab ro arbone bab ko ro arbone alur yesali manggar alur jambaran barang ebsende sangko mona mo momber ko ngebele mona nembete ro arbo ebke. Osa ebe haran bone be gomit haran bone be ebe korban kembele na non dosane hapusir bone ebke. Osa ebe ro arbone be Abraham ku Musa ku ipsin do armbo ipe. Bab je daro armbo. Kamong kon dosa nem buar kindi ku yo derpon ipe. Emang bete bawa ro armbo. Musa sende ro armbo nebe. Woyo gue eno sabu kamo eno malu tulu kon udaro ko raom deke kane. Ebe dombangan inder bo. Emang bete ro armbo dombang ino sabu no malu nu kena kane emang bete. Woyo kamo korban eno sabu de bo eno malu kamo gudaro ra keno ne bete a ro armbo nebe. Emang bete Amir ka hibe Amir Hisa ka hibe ondete. Woyo kam bare kena dombana dombana wayo epe tao. Ekuan ino ne bete ro armbo ne. Emang bete naru de a imbete emang mate malu dulu kena ke bete a ro armbono. Woyo sudah yo. Eka ingene ne sudah nando sana hapus tao dermbone. Em ba guru ambo woyo na kamo ka ke bele bo ka ka yang ke bele bo dermbone. Emang bete ye ro armbone Yesus dermbono. Emang bete bawe ko marbo non dosa na ali gusar ko imam doa nende ro armbono. Woyo go dosa nembone haro ha bumbang ke maro. Emang bete sangko mon ampon aro ne bete haran bone. Emang bete limbo emang bete sudah ratulo ini pang gandung kembero limbo ne ke. Emang bete sampai ilimbo. Emang bete baino sa emang bete baino kamo sare wami wo sare ta. Emang bete osa ilino raku iso mele bonde osa pangkir ken bone ta. Nota emang monduane nota dosa karemo ali gusar ke emang banane nota tanggung jawab ke mom ngai monduane pe. Emang bete bagu hinoko harar mungkin no wesang ko mona bagu lugan daro melewa. Bagu lugan daro wande ke kaimonga indare bone. Emang bete sang ko mo bagu lu daro wane bete. On daro merange kane aro nogun dosa ka merane bete. Sema baro wangem bagu lu sema dar mono merange kamon dosa nendo no daro kondo ampono rao marebe. Emang bete ka bagu lu daro kane non dosa ne na bawe kamo harono tember kema dia ampuni. Osa ebe harar bone be surutop. Suruto osa harar bone malaikat ku wa mariangu harar boipe. Emang bete tete manile ben daro iba dunia der bono emde na bepke. Emang bete bae ro arbo. Woyo narune mamonde be nana nano janji kele bono duwe be sangka mana dane bete ebe adam ku wa hawangu ebe ro arbo bapi ko ro arbo ne. Emang bete Yerusalem ale worken dambete non dosa nembondo ali gusar ke emang bandane jowoken dan harono hapusino bubangke nembete emang marbo. Emde na Yerusalem ale ke. Emang be keri ni tempe dan harono ha kawalu ko na dosa nembon hapusino be dembo. Emang bete rahir kaimo kaya no emde a ro arbone na jehile na kamu mater kaya no derbone be na mariane pe. E masi awer mbone bete. E kamu sa genora kaimo nembe kamu kaimo mbone bete emang derbone pe. Sangmo kapsamo kawa kap kewera no tum nini monduane no ku maye emde ka kewera samo ramonde. Yebe sudah wasina no maye emde ramangaru kap mangaru bando e maye emde jau ke mambe sudah wasi kawarem barembo. Ewo kafile Yusuf. Emang bete barende Yusuf ibe barbo Maria sama barembo emde wasim bumba wasim babi da gombelo malaika ran bombe ngoki koneta handelo sudah dano heta arbone ibke. Emde da heta arbone geno Mariane ne bande. Malaikate asina rutambu marbone. Ala e wasi Roh Kudus kum denbo. Woyo wasi lo arbone me Roh Kudus lo arbo. Woyo kom besok kono wasi amir kawena mare ko denbo. Mbo wasi amir kawen bone kamde. Kamde harar mbo. Emang bete jehire na Yerusalem ro arbo jehire ase mele kane hangamo Yesus nuna denbo. Yerusalem ate o denbo. Ebe jowo ke manusia na no wa kawalu nembone na non dosa ne semua jowo ke harom nuna bumbang ken bone ta. Emde noku sangko mo ewo jelu ke nanda nane bete ro arbo. Malaikat ku ambo ewo lu kamo ndo sangko mo hanu nano kamo bali ga ambo tan denbo. Rawi ibu harona rawi lo kende kende harona denbo. Ebe taro hanu nano na go wa sangko mo na tembar kaimu ko nampo nane bete eme denbo eke. Ebe surga. Emang bete Yusuf ro arbo geno ndamo bete na sali bengkaro umre na sali Maria ngaro mole ne bete wasi be asir ga heta arbo. Emang bete Yusuf e tarbone wasi ambera warbo. Emang bete bandende Yusuf ambera waro wasi Maria ro arbo. Emang bete bandende Yesus sudah kafar arbo ne ke. Osa ebe harar bonebe. Kerop. Kerop osara harar bonebe. Waktu bawa harar bom bawa Yesus harar bone, Tuhan Yesus harar bo ipta. Ebe tunggu gini de sam moto ken bonde bande de sudah. Bande de wasi jabero sarga harar bo. Emang bete awe ki tipkete Yesus wasi ka harar bone ipke. E waktu waya kambo ne harar bone imde kawemde kamde harar bo. Emang bete ewo sare kitibe malai gade buru bandare bone. Emang bete malai gade wasi da rore bone wayo gowa dare bon goyo ndere bone. Wasi mem Yesus na ne kene ko ka haro ino nembe dano gembala sende rore bone. Emang bete bab Yesus harare bone be soma ino goder kan dano awam bunu gemo silimbo emang bete domba kasih masuk ke merem bono na awe kwa soma Mariana soma ewa arong kana ka harar bone. Emang bete malai gadaro ar bone. Woyo awe kirim bone Jerusalem mado dano janji ken bone. Woyo ro ar Jerusalem are wasi ro armbo. Woyo nom baba alane sudah neko ka haro ne kakak Maria ka haro ino der bone. Ewe jahile wasi ro armbo Yesus. Woyo wasi ro armbo woyo. Yesus worge na no na dosa na bone na hapusnya motom hararom bumbangken bo. Jengom kana no ha hararom bumbangken bone bete hapusir bone bete ro armbo ebke non dosa ebta. Emang bete ro armbo gembala ngoyo nomba mai wende ro asil ap karembo. Ai mo karembo ne bete. Emang bete kono buru merembo. Geno nomba wa Yesus ande kambo ne bete kon buru merembo ne. Emang bete Yesus di sangko na jiru ndare wa sangko mo ro maro ru sangko na da firman Tuhan ru ro non sangko mo ndare wa ne bete a gembala uru mo ne buru mo karembo ne ke. Osa ebe harar bone be kali de harar bone be nemender bo. E mbabe soma no mai wemde no wa no na ne kawa ne mai wemde soma juke mai wemde soma samande no mai wemde. Ebe mbabe ro armo mbabe nemender bo. Soma no na nu ngo ewo wemde o soma no ku wa amite o soma amit biasa ande nuke mai wemde o den bone. Emang bete mbabe ne jo na umure mbabe wase sura. Suluto na umur ken bone. Suluto na tahun ken bono ne. Emang bete mbabe ro armo woyo no ken go we sangko mo mengajar ke wo den bone. Tentang bab ko lu hinde no ro wo den bone. Emang bete akhir na agama no Yesus. Emang bete jilu tamu mo na nano den bone. Emang bete kendeng gonde bab ko lu sinde. Emang bete sangko mo ro armo ne woyo na nano den bone. Emang bete ro armo no woyo Yesus sudah jauh hari jauh na saro mane sudah ro armone woyo 30 tahun ger bono ni. Emang bete mbabe ro armo woyo sangko mono kulu tambu mondo sudah kawalu lu tambu mo bande kamo sangko ma kena aku ke kamo mo kutu pasi ni. Emang bete kendenya percaya kende ni. Emang bete kendenya wasi mbabe kulu ndaro de percaya kinonde semua kumungkin de. Emang bete mbabe kulu nanda ne bete Yesus. Emang bete mbabe ro armo. Mambete mbabe ro armo ne nemenden bo. Dom bab nuta den bo, nuta kan den bo. Mambete mbabe ro armo ne. Kende kin jale na den bo. Kamo nuka na den bo. Nuka sang mo sembayang kena na sang mo firman Tuhan kan na. E magane bumba bab nuta ne Yesus den bo ke. Mambete osa ebe ayam kedo sare harar bone be. Yesus ebe eno pari goyo na kayu salim bari ko harana siksa ke mo sere harare bone ke. Mambete mbabe ne semua ro armone kaimo kayande semua ro armone kaimo. Mambete je bendo sane tembe mbabe tam bab Yesus e bendo sane tembe. Emang bete mbabe yilu da mamone kene sene ne ebe mbawa ala sende. Emang bete ka walu semua dali mona semua nalu kan nane bete tambu marmone ke Yesus. Emang bete mbabe ro armo yo semua ka walu nembon nalu kan nane dermo alu kawi yani gara wona air nembe ro armo ne ke. Emang bete ndare na dermo okomona air singa kane okomona dermo semua nalu kan nane dermo. Ebe mbabe ro armo ne be. Kabe alu uwo tamo laona ndermbo nga ya hi ndermbo nga ba hi ndermbo nga ni hi ndermbo nepke. Kata sisa moer ba Yesus lo armbo nepke. Embe de komunino marmbo. Kimasi kino sende komunirmbo. Embe bawe ga bawe no solo armbo na go dosa ne simmo no ka abusim le bo yere le rela ken bo nembo. Ema ebe mde no ku ha kamo ba ku ndalwa nembete. Ema ebe no ku ndalwa. Eme mbede no dosa no bungu kamo no ta samu ma kawe be no ta ema ebe mde no dosa no bo no ta na halwa no bumbang kete. Kamo ba bote no dosa ne ema marmo no dosa ne bayar kelo bumbang kermo nepke. Osa ebe harar bone be ayam gomit luar bone nai. Yesus sudah salib kelem bono derbo. Emang bete bawe luar bone siksa kelem bone kende sindende. Ebe baku lusinde. Emang bete bawe limbone ino kosika limbo salib kelem bo. Emang bete salib kang kelem bone ke. Emang bete bawe sudah iso melembo komarbo. Tuhan embelo sa Yesus nindene ke. Emang bete no dosa nembe sinde korban kelem bone ke. Tuhan Yesus ko. Emang bete dosa nombe mbe jowor ke kamo hal hapusir mo jowor ke menanggung gerbo nembe te hapusir mo nayomba sang mona rarna. Emang bete kamu ingene dosa ne woke ingene sudah nayomba sang mona rarna nembe te lo armbo sampai bawe ko marmbo. Da sang mo noku ndalwa nembe te sang ko bawo ndalwa nembe te sang mo Yesus ko ndalwa nembe te emang bete ma mo no harono de na selamar ke nembe te nayomba. Sang mo naratna, sang mo bagu nandana, sang mo tete mani ko nandana, sang mo Yesus ko nandana nembe lo armbo. Ebe jowo ke sang mo no dosa na hapusin bone ke babe ke. Nae mo sang mo naratna. Osa ebe haran bone be. Nae mo sang mo naratna. Osa ebe ni ro mede ke. Osa sang mo naratna. Ayam mali ne be nemender bo. Yesus waktu na salib kembali na iso mele bono salebe kebangkitan. Kan itu wa Tuhan na Yesus salib kembali bono hipke. Membete jejak inggi ku semua ram dabalembo. Membete Yesus undenbo. Membete iso melembo. Membete iso melembo. Jena andir ku semua iso melembo ne kubur kelembo. Membete osam bara masalah bo koyo bangkit kembono salebe. Jo na pintu kubur kopone nemenderbo. Wo yang kai kumungkaraku kata marembo. Emang bete wami bo sale kohe tarembo ne. Emang bete mariangu ka karbo ne be. Emang bete jo na ja ingi samo karembo ne. Emang bete ko iso merembo tembale tarembo ne. Tuhan Yesus tembe. Hanya do liarbo ne, ro arbo no malaikat ko liarbo. Emang bete malaikat ko lu ne merembo. Ngko kemasin tanam bulu mo ne koyo sudah Yesus sudah. Nembe harone tembaro. Sudah wase sudah ka hidup kembali ken bono kainong ken bono bete ro armbo ikwe. Sampai baende Yesus sudah kainong basim bono den bone. Membete Tuhan Yesus ro armbo. Sang mon alu kana dana dosa kare mon ala. Membete sang mon dana membete ro armbo nepke. Sang mon alu kana dana sang mon berhati kan kana membete ro armbo hidup. Sang mon kainong ken na membete ro armbo nepke. Babku harus nanda nano kene kene harona kamo sang mon babku kan dalwa membete. Osa ebe harar bone be ayam jawet ebe ne nemenderbo Thomas nderbo. Kane tomo be babe ro arbone sang mo bangki kine nderbo. Emang be komaru ambo epsinde kawaru sang mo naru kana dana nembe ro arbone ipke. Sang mo rutambo nuna sang mo bago rutambo nuna dare nembete. Emang bete bago wa mango ku ro arbone. Emang bete ro arbo yamber nama Thomas nderbo ne. Emang bete bawe salib kelem bone bena tembe. Lano kawen dalimun damelem bone. Ndo bab yeta liarmbo. Emang bete sangkom bago lukan dande. Bawe emang bete baende hidup ken bone. Emang bete dambete Thomas ende lo armbo. Thomas galu nalu na dale bete no den bone. Hidup hibi basin den bone. Woyo gambisile hidup hibi gakeno hidup hibi mbete lo armbo. Emang bete Thomas lo armbo ne. Woyo babo na ebe semanggu koya mo nang galu ndaro sudah den bone. Ngu mo bangkir kino eno den bone. Emang bete bawe lo armbo ne. Woyo ndo nano Thomas ene ndo den bone. Membete Tomase lo armone do angka hidup hidup lo nirbone. Membete Tomase wase lo armone gero bo mbae wase na iso mele bone osa bangkir kene kene belo na bangkir kene ke bali kene bete lo armone ke. Membete Tomase wase darmo epta. Membete mbawe lo armo Jesus ndirbo. Membete mbawe lo armo woyo kene kene se percaya kana ndirbo nuga kamong kolong kena ndirbo. No hetano nduangu ime soma ime nune ndirbo. No ku komano ya ita ima oma ndirbo. Osa ebe harar bone be. Aya muyo bero arbone. Yesus wasi sudah turko botuluko surga karbono ne. Emang bete 40 sare bero arbone. Woyo bamba emuano Yesus wasi sudah bangkir ke mare kenden bone. Emang bete ye yaingi muri-muri sindelo arbone. Kono gunung garem betelo arbone. Woyo babe sudah wasi daeno den bone. Ko surga ko eno ne betelo arbo. No gamele wo sare lo arbone. Sanggamu naluga tambonu nano kawan dare nano nembetelo arbone. Kawalu e mane ne sana naluga tambonu dare nano nembetelo arbone. Woyo Yesus lo arbone tambonu nano na ina bande nembone go a dosa sende mamonde sudah na sali guanggale bono nembetelo arbone. Ingo dosa sende mamonde sudah ne kamo sali guanggale bono nembete na bawe lo arbone. Kawalu haru naluga nana nembetelo arbone. Mamona nang kona dosa ne temberke nembetelo arbone. Diampuni. Emang bete nampona bete nalunda lengkane suruh kawan lengkane kamu sama-sama nu sama ambuano nembete lo arbone murid-murid nyangkum nembete. Emang bete mbayo arbone. Woya Yesus wasi sudah terangkat ke surga karbo nembete lo arbone. Emang bete kabe ulumone malaikat ulumo a bali buka kalembone nembete lo. Emang bete mbayo osan denbone. Mbayo osan dawele kane sudah engko kawalu be nalunda lengkana dano haligawo nembete na denbone. Emang bete osa embelo surga karbo. Woyo ngoku gurguan lengkene na sanggamu nayemba sanggamu nalukan lengkane Yesus wo imdio denbone. Ngoku hale surga kawale wo denbone. Osa ebe harar bone be kene sendende kamo jeta harar bone be. Ayam bin ebe lo arbone salib. Salim den bone. Woyo, salib be kene sendende kamu no kando war bone be Tuhan Yesus. Yesus lo war bone. Yewe sang kamu dosane temper. Yewe semua dosane temper de. No kap no be sendende dosane hapus kang kene bete semua. Siksa kale bone ke. Pasti salib kale no. Emang bete woyo ngko dosane semua no ka hapusin bone bete. Ko emang bete nayem babo sang kamu nalu nanda bete lo war bone ke. Kamu mo sare lo war bone. Yesus lo war. Woyo bangkir kili kembali kili kane be. Goku sama angko angkar ke sana hali surga kawale bone be telo bone. Yewe na nane bandem den bone. Sang monggo wa tolong ke belem den bone. Goku sanggo na bangkir kili kane hali kawale den bone. Namponande surga kawale den bone. Mambe telo bone. Nusin den dia ngosin dia den bone. Sanggo mon dosane kasih jurung kene nambete namponande o den bone. Sanggo mon alun nadana Yesus gulu nadana. Emang nuna de ngorosana hapus kem den bone. Hapus kem de ah, goku nampona bae de sudah. No samo sama-sama alang ko jadi dah surga kawan embete emen den bone. Osa be harar bone be. Osa harar bone sare be. Ayam kumu be aram emen den bone. Dua jalan den bone. Jandile ulumono den bone. Ebe mbabe nemen bone, jandili ulumono den bone, ebe jandili hibingu wa ambuno gum den bone, ebe nemen den bo, kabe kane to harare la kane to wa kafarare bone nemen den bone, jandili hibinga kamar koyo nembete lo ar bone, oyo mambete osa ebe jandili ambuno bone, jandili ambuno de lo ar bono, sangamo karen kane nusama ambona maro den bone, oyo go nusa nukai gurgina mar koyo nayo mbab wano nembete lo armone sangkamu nalukan nanda den bone Yesus ebe na yandi kada kare kane kaime basin den bone ebe yandi hile sempi ebe nayamba ebe ngong gorong kane nanu daro harare kare kane me kin basine ebe Yesus ko yandi den bete Tuhan Yesus te go nugu kawan nembete yandi kaimonde ebe dosane tembe sangkamu Tuhan ko lu yandi kada ko nembete nane bande wanepke. Ebe noba hir nombo noba hi nombo na agora ke nembete ba kora war bo nembete bande wane ke. Mambete bawe no sama ambo nembete war ba Tuhan harande nembete. Mambete no sel war ba kai mombasi no ner bo nebe Yesus. Mambete sudah kane to wa selesai ke mo war bone amin ner bone. Mambete nayam ba wano neme ner bone. Sungguh sang kamu naru kono na ner bone. Ebe Tuhan Yesus. Mambete ba war bone na nang option tambu monde wo wano nayam ba naru kono na nembete no lamne. Embe ala. Emang no sang kamu darwa nembete ebe nayam ba wo naru kono na nembete saudara-saudara ner bone ke. Osa ebe haran bone ayam kerok. Ayam kerok ebe neme ner bone. Wano sang kamu na bab guru na nembete war bone. Sang kamu bab guru kan dare wa Yesus guru kan dare wa aru kamu na air bone. Emang bete aru dosa aku bingin air bone. Emang bete babe sang kamu dosa ne na haru no temper kino hapusino temper kino nembete war bone. Emang bete Yesus guru war bo. Na nembak kai nembasino bono der bone. Emang bete sang kamu kai mengke wa tao ner bone. Emang bete kafen der war bone. Emang bete wayo bande na ero sang kamu nuni mayo ndio nanda nano nembete war bone babe. Emang bete nunombi anu nano nembete kawa sang kamu percaya kana nano nembete war bone ke. Konda mona e sang kamu naru kana nana mbab nayo emayo naru kana nana nembete war bone wano alang guru kana nana nembete war bone. Sang kamu nuga patur kina nembete. Rano ka sang kamu naru kana nana nembete aru kokone kene ko bonge mamona e. Go na kambora ene na kambora ene ne na sang kamu naru kana nana nembete. Embe efende ro war bone ke. Emang bete harar bono tamore ke. Emang bete na ande kwa bakolu ande kwa Tuhan itu wane bete. Kamu bakolu tambu maru ko na oke emang bete darwa nembete emang wane bete. Rano ka balu haro sang kamu percaya kana nembete babe ro war ke. Ebe ala. Emang bete go gunuku sang kamu bakolu darwa nembe sang percaya ko nembete. Emang bete bakolu ebe Yesus de. Emang bete noku sang kamu darwa no wano emang bete babu sang kamu darwa nembete. Osa ebe harar bone be boru darwa nembete ebe. Ayam hidrop ebe osa are darwa nembete. Yesus samona nigori musku ebe. Ebe harar bone ebe. Emang bete tete manli tan bone ebe. Sang kamu yakuru mulu tambu melem bone ebe. Nikuri musku wa tete mani guru tambu melem bone ebe. Ebe sang kamu guru agama sama lu tambu melem bone ke. Ebe guru agama ne jahile Nikodemus. Ebe mbab sama mbab Yesus sama ebe. Emang bete guru ne roan bone lu tambu mar bone ebe kende senden dende. Ebe roh guru senden lu tambu mar bone. Emang bete no wan adi grandi nombo sende Nikodemus go sebagai guru ebo ke na tambu mar bone bete. Ebe no kap nombo sende. Jeta sende na tambu mar bone ke. Dosa ne sende tambu mar mbabo sang kamu nalu kana naro nembete na jita jilu tambu mar bone ke. Kende sende de juru selama sende tambu mar bone ke. Emang bete na dosa ne da amum da hapus ke mar nembete jeta imam ba ende roh kudusku ro armo. Emang bete sang kamu no wa andi kerani nombo sende ro armo ne. Emang Nikodemus ro armo. Emang bete sang kamu kende ga kamu mengaku dosa kena de on der bone. Sang kamu nalu kana dar. Emang bete Yesus ro armo juru selamat to. Emang juru selamat de woke na dambe de non dosa na hapus ke mare ke one ma. Ma kende ne kende der bone. Dengan nayam bab samo no wano eku wa kende sende de kamu juru selamat kasih selamat ke mandir bone. Emang bete osa haran bone be kende sende de ayam wami wo be haran bone be neme der bone. Kedatangan Roh Kudus. Woyo ambo marbe ki wo Yesus de maro sale be tembero dunia nombo gambono der bone. Emang bete Roh Kudus ro ambone peno longgu wo der bone kende ne temper. Je murid-murid sende ro arbone. Yesus ember der bono surga der bono nembete. Murid-murid ku be ndano tembar kai muka kumpur ngembe ro bone. Sang kamu sembayang ke wambete. Sembayang kene de bane nondo kekene mongkono no tiba-tiba Roh Kudus wase maren bone. Hararo dua tambu mele bone semua ruena kurune karen bone. Satu kali je kuasa angkaro aro semua luandim gele karen bone. Tapi ibu luka ndaro mene bone. Tuhan Yesus se wasi roar bone. Je luka roar Roh Kudus ka roar bone. Ima bede roar bose. Boya ngone bane nembo semua nembo ne sangka mo naluka menghibur ke wo. Sangka mo Roh Kudus. Sangka mo kawe tolong kena na. Ne bede roar bone. Sangka mo nalu tamu mele eba arang gulu lu tamu mele sangka mo nalu kan ne bede roar bo. Sangka mo kawe tolong kena na. Ne bede roar bone. Ema bede kawi kawe lu tamu mele sangka mo nalu kan ne bede roar bone. Ebe ala ebe suna sudah percaya kele pono nembe telo armone. Ebe ngau kasang moro e kai mamu nan nalu sang mo nan nembe te ya ebe na roka ro armone ke. Roh Kudus sang mo rindu ke bone ke. Ebe Roh Kudus ngau tolong ke mele nembe wo kalano ka percaya ke no mangko sende ro armo. Ema be telo armone be ya ambe telo armone be wo yo kamu ka wa percaya ke no ka sende kamu ro mele nembo ebe na jadi keram na nembe telo armone ebe ebe na ala nen bone. Osa ebe harar iu harar bone be ayam sulutop ebe nemen den bone berjalan di dalam terang den bone. Ebe sang kamu nuka na jadi kena na sang kamu terang kita den bone. Lano ka sang kamu na aduka percaya kena nene Tuhan Yesus samon dano nuka na bona nebe te ebe lano ka nebe te roar bone. Sang kamu na ena ebe sang kamu na ena na kidibu yandi kena bona den bone. Ebe sama kidibu na bona no lampu ne tembe den bone. Ke kena we tembe lo minyak ke kena we tembe lo den bone. Emang bete kidibu yandi kada kana ngo nguru na dosano yandi kada kana mane bete lar mone. Rano ka sang mo na na bete lar mone. Ebe ba lar mo sang mo yandi ka imen dande boy kada na ina no bete lar mone. Ebe yandi rasa tan dano de wo nen bone. Rano ka sang mo nalu na na Yesus ko tete mani ko sang mo nalu kana na. Rano ka sang mo na ina sang mo na yandi kada na ina no sang mo terang ke ne bete. Ebe ba ko Roh Kudus lar mone ke. Ba ma bete jadi raku mahara mele won den bone. Ebe mbaba sang mo tolong ke melem den bone. Roh Kudus ro ar bone be. Raku wan rengane kende kende raku na ro kamu nalu tamu mele boy ka firman ka sang mo nana nano. Ebe kende sene Tuhan ko yandi ka wano nembe ro ar bone. Osa ebe harar bone be ayam keceliano. Ebe nemen den bone. Oya sang mo na bab guru tamu marbone ka sang mana na nembe te ro arbone ala. Kabe se kabe mambai mele bono mango sang mo percaya kare bone nembe ro arbo. Ebe percaya kare kane be babe nutane nerbo. Nutane nani den nerbo ne. Ema bete babe nembe nerbo. Karo nu nalu ka nalo ndalo barengi kane ebe kene kene rono sila nerbo. Komona maru kamu nutane nerbo. Ebe na kene kene garo nalo sang mo dar kene nerbo. Bab ku ro jiru nembe nerbo. Yesus ko lu neme dermo. Ebe bareng kane be hambang ku kono ngop daro sembayang ke mandermo bukung ku raper sembayang ke mandermo. Ebe rano ka sangkemo na nane be jalo bone. Ebe nayem ba sangkemo nalu kana dana. Ebe koyom ke na dermo. Awina dermo. Kambira wona dermo. Ngeino mane ko eno hibino mane kona sembayang ke na dermo. Kawa ko mare bono ebo na kawi kawi ebo na sembayang ke na dermo. Ebe sangkemo nalu ka sangkemo nampona nember gau gawa nembe te ro arbone ke. Kawalu nember rano ka sangkemo nalu ka nembe ro arbone ke. Osa ebe harar bone be 28 ebe nemen der bone. Woyo nayem bab ngo sangkemo nalu ka nana nayem bab wano wano sangkemo nalu ka danme percaya kena der bone. Ebe sangkemo nalu ka nana der bone. Kamu nalu kan nana der bone. Nalu ebe firman halang kan nana der bone. Ebe karo nalu kan ame percaya kadang kane bumba der bone. Imam bete ngo sangkemo taro kahalo mene der bone. Sangkemo nasali be mengasihi ke mene der bone. Imam bete ranggu sangkemo nalu kan dalen bone kane gambo mene der bone. Jugu sangkemo inakap de mane. Ebe ranggu kabu ne balen bone bete. Sangkemo nalu kan nana mene. Sangkemo kabe tolong kelembo. Ya harus nose mengasihi ke nana nembete. Wano wano nggu nalu kan nana nembete mender bone. Kai membasi nder bone. Sangkemo jilu tamu makar bone. Be Tuhan ko Tuhan Yesus ko nembete. Tuhan Yesus ko tamu makar wano wano sendero ar bone. Nai mana emang bete nai ba keluarga nggu sendero ar bone. Kamu nalu kan nana nembete ar bone. Nalu ka tamu mone nembe nalu nana mana kamu. War ke no. Hari ke no nembete nalu kan nana nembete ar bone. Osa ewa haran bone we kende kende ne kamu haran bone ne mender bone 29 we ne mender bo. Mengasi musuh. Ewe kap sindi kamu ngorong gua nembe war bone ke. Ba war bo. Woyo gue pun haru percaya kene wano nusil ram mangko ram dina no ne bone. E ka waru sang mo naru daro ne no sang mo dosa naru ra ngene nembe war bone. Ewe hanoro na selema ma kiri kaner bone. Kabe urumu ebonga neta oner bone. Ima betelo war bone be kwano ebonga neta aner bone. Ebe kap ko yemo mango sendelo war bo. Ebe sudah wase babi ita roaro kaimuenge kar bone. Ima bedo osa roar bo. Osa ebe woyo nguba selen mangera kananga na bone bone. E kap kaimuno mango sendelo war bone. Chango bab ko undar kene no mango sende ebe roar bone. Ima bede bab ko wase roar bo. Aru ngongo ngoma jandi ke kana aner bone. Esang mo nuga na na mos. Sukula enga na na roar bone ke. Ebe sangko mo no mangom de ebe kamangom de na mangom de nune be roar mo sangko mo nalu kana na be roar bone. Kamo nalu kana na sangko mo kaimong kene na be roar bone. Wano rano ka sangko mo nalu kana na be roar bone. Ebe kabu roar bo. Ebe sangko ba ko roar bo kapsin roar bone. Sangko mo nambono ru lain de tambu mo ro kamo nalu ka tambu mo na ayo ne be roar bone ke. Osa harar bone be 30 no ruwe roar bone mene bone. Babe baba Tuhan jeta roar mene bone. Jeta na berkuasa ker bone. Ebe berkuasa ke bone mene bone. Kene kene tembero kamo nuta na i haru kumu haru mene bone kibo nembe roar bone. Kabe urumu gaya mene bone. Ema bete babe roar bo. Ngo ke manu kurunde na tambu mo bete na ikana percaya ke maneng koyo. Naru kana nembe roar bone. Gaina bare ino samba mar bone. Patung sinde ino samba mar bone. Semua na kawio ka wara tara harar bone semua sabon amar bone kabu roar bone. Go sang ko naru naro ne Jesus ko ndaro ne nembe roar bone. Ema bete go roar bone go ro na mar kuna ndaro sila torong no sila no ner bone. Ema bete patung hile roar bone patung hile jimat ner bone. Ebe kamo na wayo no kama ya ambani mono emne jagu sama ema emne kitio jimat emne kamo. Ya na rokurusa tete manlio nembete kamo. Esene na sambo yang no banene ke. Ema mbete Jesus armone ro armone. Go simua harobo mali mander bone. Go kuasa ne tembe ner bone emde nu ende kamo kuasa na emde go ende ro mbete i haro kumaru mele bone mbete ro armone. Ema mbete ka go jamboro mele kane ke mano ke mamona mar sa kamo na jandi kana ena ner bone. Oyo saker mele kane kono jandi rainga kana ner bone. Sangka menaru kana na ena ner bone. Kene kene inga kana ero go dosa kena mander bone. Ata komo na mander bone. Ema bete mbab ko ro bone. Na emba go sangka menaru kana ne mbab ko ru kana na ner bone. Ema bete sangka mo kabku nuku nguku sangka mo nambona no Tuhan ko Tuhan Yesus ko ru na no ne bete. Dosa no jandi kelap kana ner bo. Na emba sangka mo na na. Sangka mo na na bete kabe woyo oi tembet haru tembet. Ane mo tembe kane sangko mo na baku tolong na nembe telo armo ekwe. Osa ebe ro armo ne be 31. Ebe neme ner bone. Dalip nuna no ner bone. Kawu yaru dalip nuna no ner bone. Wara mere won dalip mo nembe telo armo ne. Ko ami gam bono nembe telo armo ne. Ebe kau ikon dambe ro armo ne naru kana na nembe telo ru tambu ma kar bone ne. Sikup bisingku ro armone. Oyo ram dalip na nembe ro armone. Ema bete kau ebe wami bugambo. Ebe kamo Tuhan ko ro armone kau ira hara rap samar maren bone. E maro ro armo. Go sang kamo se kau iko lu kana naru kana na ner bone. Ema bete bab ko lu kana armone be sudah jamboro mumbang ker bone sembu ker bono ner bone. Ema bete wasim bambai mone kai wasi sudah si harkem bede wasi sudah. Eukam bai no mar bone wasi matar bo. Chemba ayu mo matar bone e Tuhan Yesus. E amaro wasi kau iko wasi ro armo marking guna na jandi ke na endelo mo. Ase ko je ase setano jandi ke kar bone. Embete kau aru be mo kule bone. Tuhan sende mo kule bone. Woyo kau iko lu kandare na enden bone. Karo kau iko lu ka sangka mo e nomba kulu ni nembel ndoi ka mo de nembel darom bareng kana sudah. Ba ro armo na tonggo be na tolong keno sila enden bo. Wo sango kono kawi yani ko ra ko maso mai ratutu mono bo yandiro ka ko suru mere mane bo yandiro ratutu mo kana hino ko haruna den bo kamona no bawa arang guru kana nano den bo ikini kini rarena ebe neme bawa Jesus ko rukana nane bete rutambu ma karbon epke imam bete bawa luar boyo nampo nande ngo wana kawi ya kawi yandiro akona merengane semua no na waramu wato ye jawe sama no ke haru kum haru bete rore pono na mangko koro ino sambo mari manden bone. Osa ebe harar bone be kene kene ngan dare no ero sangko mona yandi gara kona be jehire Jesus kawi yandi gara kona ender bo kamo kawi be bago bawe roar bone gine kamo na musuine ender bone tapi Jesus ko rukana nane be roar bone rano ka waru be roar bone aro nahir kana na harus nuka percaya kana ender bone kawi yandi ra kona ender bone ya mo naru ka ramna ene percaya kana nonde na go sangko mona kirim kang gewonde na ka waru samo tair samo bayu saranam samo kawiyo kau waru samo kau samo kawa sudah narun darembo ebe aranguru darembo nembe telo arbone imam bete kawaru sudah aranguru daru melembo ayu melembo ne imam bete berutan dosa kelembo nembe telo bawe lo arbo imam bete bawe lo arbo ayo naru lore poepta sangkamu naru kana nembe bete Tuhan emender bonde rano kawen daru melembo kawaru ndano melembo ne ayu melembo imam bete lo arbone sudah tembale wasi siap boleh pono ebe bumbano Tuhan Yesus sudah siap boleh pono nembe telo lo arbone ini. Osa ebe kuami i haro osa kuami lo arbone menden bone 33 nih. Ngo nda moneng koyo kabebta. Ngo sudah percaya kali mongge osa dosane osa dosane na osa hari dina den bone. Ebe osa kuami osa hari dina dina den bone. Eta bone no tume kam dene bone. Yang sudah wasi lo arbone koyo nam banyak dosa den bone. Wasi tair ka hararo roar bone tair ka hararo riorkin bone. Imam bete roar bone oyo mbap sene ndare den bone. Imam bete ko wasi kapsi koyom gerbo. Imam bete wasi kono kartun ma mai gerbo. Imam bete tair semara kono sembara semua tember kai mong haron semara aku joyo mono hia tember gerbo. Imam bete tair wasi mumbang gero. Ndambele wasi jiwano bano sura bone. Oyo nango ai momere den bone. Imam bete wasi ibo ngomba meri bo den bone. Ibo ngomba meri bo den bone. Nda meri den tair mumbang ger koyo den bone. Imam bete osa ndano osa ayu membapsin den bone. Osa woyo mbawo ta osa mano mo den bone. Na ampungena den bone. Imam bete mbawe ro ar bone. Ibo natu mo nembro osa halin den bone. Ampuni ken bone. Imam bete woyo ngo kawi yandi ngoro osa no ke halin dewo nembro osa halin den bone osa dosa ken bone. Imam bete nogo kene haro watane. Sangkamo hinoka kai mong haro bete ase kene mesar ken bone oyo. Wasi ngorong ken bone. Imam bete kene haronde. Kamo Yesus Tuhan ko yandi ga rakona nembete sangkamo naru kana Yesus oyo kene harona aro sangkamo naru ka tambunu nembete yo koto kawi yandi ga rakona nembete je jalu tangu mar bone ke. Ye sangkamo nambe kibo kamone rore kibo nanda nane bete ro bone ke. Imam bete ro armo dosa yandi ga rakona nenbo. Imam bete na kamo bab dio sitia ke monde wo nembete ro arbone. E kamo maha adil nembete ro arbone. Imam bete kende kawi dewo ke ngo harono re na surya kana aten den kamo no ke imam bete ngo na dosa na bore haro kamo kaimonge bete kana mane bete ro arbone. Kende ne bumba ne bone kamo naru ne bonga darengi kande den bone. Osa ebe ko ami harar bone be tiga empate harar bone. Ebe neme den bo. Kende sen dare na den bo. Kamo nombo osa ronde be penyakit den bo. Penyakit den bo. Rano kawaru na naru kana den bo. Sudah sangkamo percaya kelembo nga. Sangkamo percaya kelembo mbo percaya kenonde efinde lo arbone. Jamboro mrengi kane kende kana den bo. Sangkamo ko ami kan den bone. Woyo sangkamo kawa ko ami ke ngurare bone be jamboro mar bone. Jamboro mar bono sare jamboro mar bone be. Woyo je wasi ande mo ngomba anden bone. Ande mo asar ka anden bono ne. O asar ka mian bone. Imam bete o asar ngomba miate wasi jamboro mar bone maro. Sangko jandi grandi gua mi kudi be tano marmo galo arbone. Ya juga wasi lo arbone wa asi jambolo nenden bone. Wasi mamaro kawi jandi gara kwale bone. E karena asi kawi golo asi kawi jandi gara kwale bo. E kawa wasi percaya gene ne wasi kawi golo asi kawi jandi gara kwale bone. Wasi ya maro wasi kono suluru jandi gara kwale bo kawi jandi gara kwale bo. Wasi mele nene mele tu mare bo. Yo jandi gara kwale bo. Ka sangmo bab ko lu gara bono mele bone. Asi kawi lu kan ale bone. Kene kene ko lu kan dokter ko lu kan ale wane no mele bo. Rumah sakit ka kono ka obat miwa no mele bo. Suma asi kawi jandi gara kwale bo. E maro bawe lo arbone. Oya gosang ko mong kende kende ke mama lo opar kana amina de tember kene ne mone babe mender bone. Jambol mele ngane ka emanu nande no emanu nande na yamba tember ke mo eno der bone. Oya sangka mo kawi jandi la bona elo der bone. Sangka oya sangka mo baba berdoa kana nande no der bone. Bawa Tuhan ko luka hali gemba sangka mo sembayang gere kana sangka mo tema emanu nande ro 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 jahale na Simon dalit mo Simon alu kara kare kana kai mbasi no der bone. Osa ebe ko ami osa harar bone be jeta harar bone be neme den bone 35 ne neme den bone. Komo mo saro den bone. Ebe ke mati em sende komo mo saro den bone. Ero armo kabo sudah naru kon dalem bongane ke bo Yesus sende dalem bone ke. Engo hino kono ai mo ebe na ngo na di mo tere bai ma ambo mare kon di kubur kangke mare den bo. Tetapi ngo na andi keran lebe surga kamare ke den bo. Dosane semua haro bumbang ke mare ke bo den bone. E Tuhan Yesus ke menden bo. Erano kai percaya ke no mango be. Tete manusia de kana mane den bone. E ai mo kare ngani keran le semua ai mo kana mane den bone. Iso mo namar tetapi ngani keran le semua ambo mane. Ngani keran le ambo mare be. Eno to kamare ke bo nembe tero ar bone. Ebe ka ngu dosane ai mo no kawi yani ke na rakona mo nembe bawe lo ar mo suma eno to ka ambo mane den bone. Imam bete baino nayamba ngo komona mare kender mone. Ngani gran le ambo mane nayamba sangka mona naru kana na bete lo ar mone. Kan naru kana lengane sudah go harwo surga kanang ko banga amana mare kene mon. Dosa no mare wena harwo bumbang keno semua tapi ya duna tapi sikimo rara bondo mayem de onen mone. Surga ko peke wo onen mone. Osa ai harar mone we. Osa harar mone kene sende ebe kama 36 neme der bone. Ebe nandi mo jero kudi bone nauki maye ne Yesus kum der bone. Ebe semua no bone no ani grande no bone. Semua tete manle kasi tugas her bone. Kene kene tembe kama noru no beke der bone. Kere untuk ka heto ane bete. Eso mango no bone ka ande ane bete. Rutam bumu ane bete. Suduro dare ane bete. Ebe sangka no na ani grande no ko ami no bemde a dare ane bete. Ebe jamboro mondo ane eta. Ebe no ani grande no bone kama semua ani grande sa jamboro mondo ane bete rondo ane ke. Ebe dare ane bete rano ka sangka mo na naru kana na bete ro arbo. Ebe kamo kirim basine kamo ko ani grande le mayem de na naru kana na bete ro arbo. Yesus ro arbo. Oyo kene kene ke mamuna ro kamo na ani grande le mayem ko ku wa kirim basino ner mone. Kabe ro arbo. Naru kana arkene ngoyo ner mone. Naru kana lengane na ngo tugas kum ner mone. Kene kene tembero kamo horba kene ne kene bo tete mani jilu tambu marbo gomri arbo kabe torongker bo kapken dengu sa kirim basine kapken dengu wo nen bone. Kawalu nombo rambande semua nombo ne percaya kene ngoyo nen bone. Oyo pasti sakerman bone Tuhan Yesus ende menden bone. Rano ka sangko percaya kene nen bone. Harus sangko mo to baku torong kene nen bone. Sangko mo saling membantu nembe tero ar bone no. Kene kene senen de nayamba baku torong kene kene kamo sangko mo nutaro ka naru kana lapkare kene kai membasin den bone. Nambon osa kuami osa nemen den bone 37 ne nemen den bo. Rano ka sangka mo rano nate ba taro kumbur kene kana sudah bersama-sama ka marano ke wo sama-sama ra kuani nemen ro ar bone. Babe ro ar bone. Woyo kene kene ko ra kana den bone. Woyo setiap minggu hari minggu ne be sangka mo somboyang kene na nembe ro ar bo. Ebe satu hari saja babe ro ar bone somboyang kene na den bo. Ebe sudah percaya kene mono mango sinde. Sangka mo nana sembayang kene be do kawi yandule man ra kona ro nembe ro ar bone. Sangka mo nana ngom rio ba sangka mo nana wayam ba sende sembayang ke ba. Sangka mo rano kan dona sama-sama sembahyang ke wane bete mender mone. Sangka mo sama luga yang ka sama hinokong ka harbe kana ne. Sangka mo naru kana dana ne betul amone. Kene kene ka percaya kana ne. Kamu nuga ne mone. Naru da bab ko ru ni tamu mo ne bone sangka mo na dana ne betul amone. Rano ko sangka mo percaya kana ne betul ambo. Kamu sangka mo percaya kana ne betul ambo. Wo ha no wo ba ko waktu komo mo sare men wamo ne mone. Ida bab ko pekim den mone. Oh ya sampai kembali gimana? Dan osa im dama im nombon dari ke kana sudah. Ya kamu kene senden dia. Eh sudah hari hari ya kamu na kirkin bono dan de mede bo ne bete lo ar bone kio. Jadi naye bo sang kamu ke percaya ke wane bete kene kene haro na. Osa ebe etare ke kane be osa aku ami be ro mendir bone 38 mendir bo. Woyo bab Yesus Kristus ne mendir bone. Osan de mele bon den mone. Ka pa inde osan de mele bon den mone. Osan de ke kane ne mele Yesus ne mele mone. Yesus ko pam baine surga kana bande bon den mone. Tetapi membai mengro wasin de mo ne. Tunggu tunggu kende wana beke. Sangka mo na ba percaya kana ne be den bande wana beke. Ne nombo na ib ne bande wana tamor nombo ne sangka percaya kana no ne be den mone. Osan dawale kana osan ko sangka percaya kana mongro osa e bengo hari surga kamar den mone. Karong go rano ka sangka percaya na naru nombo Yesus Kristus ko ne nombo na daro melengke kane. Go andi siramar kangena silane ke. Suma hukum rawana marek. Ino to kana marek ke dir mone ba ini mone. Jadi nae ba wano wano sangka mo ba guru nadana. Sangka mo firman Tuhan guru sangka mo nadana. Ema meleng kane bu ma ino to kono sila. Ba be sangka mo go harano yandi la buno kana marek. Sorgano yandi kana marek ke. Emen dir mone ba emen dir mo. Osa ebe roan bone be 39 ini mener bone. Wayo go an ino robo berbuah nembo ebe ino robo ne mitro an bone. Ebe go na hati kudi pongkana sangka manna na ino robo berbuah keno ner bone. Wayo kene ne tembro ino bo ner bone. Kene sa kene sende na tunggu keno dewano kama gahino ko kudi bone na ino bo kilo ne bete harare bon haran bono ne mitro an bone. Em bete taron taron gum der bone. Taron taron gu ino ino rowe miar bone. Ino rowe miar bone. Em bete sangka mo gogu taron taron gu bisi sar gu ino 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 rowe haran bone. Em bete sangka mo tete manir goru sangka mo tambunu na kano em bete dirinya sendiri der bone ini. Em bete ino gu haran bo. Em bete rano ka percaya kene bone. Rano em bete rano ka percaya kene bone macam ino rano ebo wemde. Kawalu kawalu no bone. Sama koron daro mono bakulu nombo sama koron daro mono semua nombo ran dare na nembete ino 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 brobo mane nombe semua daro damo na nembete babe mender mone karena bakulu kaimo mambete je na maksud ro ar bone be boya dare kane sang mona na nder bone goya e nomo nomo susah kane bantu kena na goya e sama ino dokar kane hari na matuna efende na sang mo kabe ta bakulu ni mene torong kena na no nembete ro ar bone be je mur hadine dar bone ke kisu cia anda arbone ke sangka mo hidup kena ne betul ame ke ino robo mano ina ro arbone e sangka ino robo ro arbone timbul dalam hati ndir bone e marke rano ka sangka mo percaya kena nano ne betul arbone kene kene kabi andi ka rabona aran kamona aru a ro kurus ne ma monde ko nanda nano ne bete ema mede kana sudah gobe ino to kono silane ko sangka mo hari ka surga ko pong haro bagian kanan ka ambona mare ko ne bete babe ro arbone kene kene ka hino ka aruna ndir bone. Kamu Yesus nombongkara sangka mo rawreng kana sangka mo percaya sangka mo jilu dareng kana kene kene dareng na nembete nene semua kamu bab kulu kana nane mone kamu ibu haro kumu haro maboru kana na kene kene dareng na setane semua ebe ibu ibu haro kumu haro maboru ka arang koro armo koro jawe basi bakuru haro na mari na tende kamu naru kana dareng kana kayu basin den mone. Osa ebe kuami wa osa ebe haran bone be empai pora haran bone menden bone. Woyo naru tambu mone bakulu tambu mure na bone harawano de kampo kampo rain kane bete ro bono ne. Harus percaya kana no nayom bab gui wano wano sangka mo percaya kana ne bete bakulu kana na ne bete ro bono nayom bab sangka mo percaya kana na ne bete. Ko kawi andi kara kona sangka mo percaya kana ne bete ro bo. Yesus ebe kene kene sini kamu kaimum basi bawa kamu i har kumu haro mambo kaimum basi nembete ende percaya ko nembete gawang gang gang gana wano wanongku ebe sangkom bawe sam mengasihi kene nembone. Mengasihi kende bo kende kende gang Nkosi mengasihi kende bo nene der bone. Emang bete babe ro ar bone. Wayo go hatini sang mo tande bo der bone. Emang bete mokina ero kai yandire mokina ero der bone. Naru gana der bone. Ya ebe na hantu der bone. Ebe nan dimo kero hibino ema ebe o Tuhan sang mo naru gana na ne bete ro ar bone. Wayo go tembare ne na kai mo haron de sorga ka haron de ne bone. Na yam ba ngui bano sang mo naru gana nanda namano. Sang mo percaya gana na den bone. Kende kende haron aron der mo kawi yandire lu ra kona der bone. Rano ka naru gana na den bone. Sorga ko bone sudah siap kare bone bone. Ngono sang mo naru gana den naru ka percaya kare kane Yesus. Sudah salib kembelo harare maren bojane. Go dosane semua noga hapus kare bojao ne. Kende ne tembelo kende ne gono sana hapus no kamo semua nogo ke na ni na ronde ke bo ner mone. Naru gana na den mone. Kende kende no rugon dale na den mone. Karo kawi andi kara gare kana sudah go kamo ino to kana mare kene mone. Mo go kamo kawi andi kara kana ma ner mone. Na yam ba rano ka bano bano ner mone. Kamo naru ka ramna na ner mone. Naru ka kamo naru ka ramna na ner mone. Yesus kuru ka ramna na ner betero ar mone. Ka pikir kene na ner mone. Naru ende kai mengo ya kawi olu ende kai mengo ya ner mone. Naru ende kai membasi no kamo kai membasi ner mone. Emang bete ken dai olu kon dale na mar kawi olu kon dale na mar ko kamo naru kon na mar ner betero ar mone. Naru kon na ner mone. Kene kene ngolu kon dale na ero kamo naru kon na ner mone. Naru ende kamo te pan basi ner mone. Ene ngo kasih selamat ko surga kana ma ner mone. Kamo naru kon na ner mone. Ngo kane do yadu ke dalam dosa kalian bone au kona kasih selamat ke mana bete. Kama nuno meke, nu embe ngo kunu bete na kasih selamat kale bono nembe tero ar bone ke.